voilà, nous sommes en train d'imprimer en 3D un grand éléphant. Le dessin a été fait par LeFabShop en France. Vous pouvez trouver sur thingiverse.com. Et à la fin, tu vas regarder comme des petits éléphants comme ça, avec les petites jambes qui peuvent articuler. So we are 3D printing a big elephant. The design was done by LeFabShop in France, and they've posted their elephant on thingiverse.com. And at the end, it will look like these little elephants, but just bigger. And the legs can articulate, as can the head.